Tak velká úleva, konečně jsme prolomili tu domácí jakoby smůlu. Relativně těžký soupeř a myslím si, že jsme za tím vítězstvím šli od první minuty a zaslouženě jsme vyhráli. Teoreticky ideální výkon. Vyhráli jsme, takže to byl ideální výkon. 3 body jsou doma a za to jsme hodně rádi. To si myslím, že i taky herně. Prostě byla tam nabídka, byly tam kombinace, bylo tam zakončení. Prostě mělo to všechno a jenom byla to otázka času. Nebo jsme věřili tomu, že ten gól dáme a že dneska zvítězíme. Tak určitě jsme rádi vůbec za naše fanoušky, za fanoušky Slávie, že se k tomu přidali hráči a za to jim jenom děkuju. To bych mohl, no, proměnil jsem ji za štěstím, ale proměnil, takže jsem velmi rád a myslím si, že to byl asi ten zlomový okamžik toho zápasu, kdy jsme to zúročili, tu naši práci a ten gól tam padnul a pak jsme potvrdili, že jsme druhý gól a pak si myslím, že ten zápas byl už v naší režii a Slávie pak ještě hrála o jedno hráče míň a to už jsme hráli jakoby už s klidem a v pohodě. No se ještě s tím, že většinou to kupu na druhou stranu a teď jsem se rozhodnul, že tam na druhou a mám si to vymstilo, ale zaplať pambu, že dneska byla mokrá tráva, mokrý balon a dal jsem tomu i razanci, tak jenom dobře pro mě, pro nás i. Tak my tu sérii určitě chceme, už se odráží na ty pohodě v kabině, ale pořád pracujeme a máme pořád ke každému soupeři pokoru a jdeme zápas od zápasu a chceme ho vyhrát a zatím se nám to daří a doufám, že ta série vydrží co nejdíl. Já si myslím, že to je jednoduché. Jako musím povedat, že to ocenění samozřejmě divákov hovorí za všetko. Za všetko, protože samozřejmě fotbal se hraje pre divákov a jsem rád, že znovu jsme vypredali štadión a dokázali jsme zápas zvládnout samozřejmě výsledkovo, ale zvládnout aj po té herné stránke, protože musím povedať, že znovu jsme v tom zápase dominovali vlastně po každé stránke, to znamená organizace hry, rychlý prechod do útoku, ale aj samozřejmě kombinačný fotbal s krásnými akciami a vytvárania si šancí, takže určitě spokojný a musím hráčom, divákom poďakovať. Bol najlepší, samozřejmě je tam stupajúca tendence, ideme si svojou cestou, tvrdo pracujeme a hlavně tvrdo pracujeme na tom nielen v tréninku, ale na tom, čo chceme hrať. A musím povedať, ako vzbudujúca mi stupajúci výkon, samozrejme na Dukle, kde sme sa dokázali Dukle, ktorá bola odjak živa kombinačné mužstvo, tak sme ju znovu prečili v kombinácii a dneska samozrejme vynikajúci výkon. Tak to samozrejme nám ukáže čas, ako, ale ten výkon dôležité je, že samozrejme hráči máme hodne náročný futbal, to znamená hodne biehajú futbal s repressingom, pressingom a musím povedať, že tam bol pohyb všetkých hráčov a všetci hráči vlastne dokázali hrať na 100%, takže samozrejme každý zápas je iný, každý super je iný, niekedy vám to nesadne, ale ja dúfam, že dokážeme tie výkony samozrejme zopakovať a dokážeme ešte body zbierať. Tak musím povedať, že sme dostali výborný tip na tohto hráča. Ja som si ho ešte som v Bohemke nebol, alebo už som ako mal podpísanú zmluvu, ale vlastne bola dovolenka. Najprv som toho hráča na highlightov a na divničku vlastne odsledoval. Podľa toho sme sa rozhodli, že ho vôbec pozveme, pretože ľúbil sa mi a preveroval som si veci aj v Španielsku, kde vlastne mám známych od iných manažerov. Takisto to bol dobrý tým a na konci v tom úvode sa nám moc nepačil v tej príprave a nechali sme ho tu 3 týždne a rozhodli sme sa preto, že ho tu necháme a dúfam, že sme spravili dobre, ale musím povedať, že to je hráč, ktorý na to, že zložil som samozrejme veľa cudzincov, ale tento hráč ako poprvé prišiel prichystaný do prípravy, trénoval sám, čo nebýva zvykom. Po druhé,
je neuvěřitelné, jak trénuje, to znamená zvládol, když mal v tom úvodě obrovské problémy, ty dávky, které jsem naordinoval. A vlastně teď v hlavnou období si přidává v tréninkoch, to znamená pracuje na sebe, protože fyzicky jsem se jedné věci u něho obával, vlastně toho fyzického fotbalu v Čechách. Nebo v Španělsku se přece hraje trošičku na volněji. A musím povedať, že vidíme, že sa zlepšuje a ten potenciál má samozrejme obrovský. Na to, že nevie jazyk, ako tady máme tým, ktorý samozrejme vieme jazyky, rôzne jazyky, ale španielsky bohužiaľ nie. Nevie žiadny jazyk, ale chce sa učiť česky, to znamená ťažko sa s ním rozprávať, pretože nerozumie ani anglicky. Ale je hodne vnímavý. To znamená, kreslíme na tabuli, u nás je vlastne hodne videa, vlastne my sa nedelíme na zápasy celé, my vlastne len strihame svoje veci, ktoré potrebujeme, z toho sa potrebujeme zlepšovať a na tom pracujeme. To znamená, vníma to veľmi dobre a Radek Širil samozrejme v tých zápasoch je hodne skúsený a snaží sa mu to takisto kreslený vysvetliť a musím povedať, že je dôležité, že futbalov je vnímavý. Nijak. Rozprávam mu anglicky, on hovorí, že rozumí, ale nerozumí nič. Takže keď sa niečo spýtam, tak on povie yes, ale pýtam slovo, akože nie, no. Takže nerozumie. Ale nikdy nemeškal na tréning, dokáže dojsť, ako klobúk dolu.